Olvídate de los rugidos y los truenos alares. La evolución creó al asesino perfecto mucho antes de que existiéramos. Este es el dragón silencioso. Su fisiología es una obra maestra de la aerodinámica. Sus alas no baten el aire, lo cortan. Poseen estructuras microscópicas similares a las de las lechuzas que absorben el sonido de la turbulencia. No lo escucharás llegar. Lo único que sentirás será un cambio repentino en la presión del aire justo antes de que su sombra bloquee la luna. Y para entonces ya es demasiado tarde.